Ja vidim da je puno publike u areni, ima i onih koji ne trebali ući u arenu. Ajmo poslušajte te momke iz obezbeđenja, ko nema posla iziđite iz areni. Molim vas, poslušajte te momke. Ajmo iz areni, ovdje nije mi, moramo ići iz areni. Ja sam samo, sam je grafik, ja sam zato. Brate, samo jedan može biti vlasnik, idemo. Tako je. Mi nećemo se brzati sad. Nema ti moci da biti u areni. Ajde, ajde, ajde. Da, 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 da,